tere tulemast tagasi sellesse verisesse ja laipade rohkesse õudusmängu nimega FEAR 2 ja täna me jätkame siit siuksest õudusmaailmast, kus on külmavärinad ja tüdinad meil juustes ja karvades. Ja me vaatame, mis meil täna toimub. Jäime siin pooleli ja me peame liikuma... me peame siit lahkuma enne, kui see hävitatakse. Kas... ei, siis me vist tulime ja me peame minema siia. I am transcript 3. Nii, MMEATC 6. Terry, I was able to complete the attunement progress on Michael Beckett. I'm sending over his data. I need you to recalculate his correction offset. Snakefist says, oh, hello, Kennyview, Aristide. Like I say, this isn't Terry, but I'm sure he had tell you you are wasting your time and his alma is way out of control. I just finished the comparison against the final readings I pulled from the vault before we let her out. The growth rate is exponential. MMEATC says, so make adjustments. Snakefist says, I can't adjust for this. The containment plan will not work, it's just going to make it worse. MMEATC says, you have 3 hours, have it ready. Your status is now set to appear offline. Et siis Alma on väljunud kontrolli alt ja siis nad peavad selle kuidagi korda saama, kuid Snakefist ütles, et ta ei tule sellega toime, kuid DATC käskis neid sellega ühele pool saada. Ja minuga on täna kõnes ka Laava keemes, kelle kanalite leiate just välja tulnud naljakad sündmused või juhtumid MTA-st siis. See on nii hirmus. Ma kardan. I'm so scary. Ja siin kõik põleb midagi pärast. Nii. Ja vasti on mul ka donation list on olemas, et ma ühest videost sain teada või nägin, kuidas enda donation list teha. Aga ma ei ole seda veel jõudnud teha, aga üsna vasti on ka ja saab mulle donatima hakata, kui on mul fänne või inimesi, kes tahavad mulle donatida. Oi, seal on juba petit. Oh, fucka. Nii, üks on sõhku. Nii. Tavai, mis me siin plärame? Proovime siit eluga pääseda. Oh, nii. Oi, peale vahepeal laadima ka. Kahju, et sa sellest video aluse silma ei taga, no seda saab pärast järgi kuulata mul. Kui omme, kui... ma olen lihtsalt vait selle pärast, nii ma ei taha segada. Noh, tegelikult sa väga ei segagi nagu... teed natuke midagi huvitavamaks. Okei. Kui palju plaraksid siis jah, aga kui niimoodi siis ei luldu. Oh, siin hakkas mingi imel muusika. Kaudus ära. Nii põhjul on. Mis ta hakkasin see nautima? Oota. Mingi muusika on. Mis koht see on?
Mesotheelium patem in lunch sassia! disease. Meesosteelium. Ah? Ma kuulsin meesosteelium. Minu käest või? Granaat, põgenege! Granaat! Nii, nüüd on mis rahumajas. Nii, meil on kaitse on kohe-kohe läbi. Siis hakkab meie elud minema. Mis ei ole üldse tore, aga peame vastu pidama. Nüüd tulee kahju ja me siin meie rändame ja seikleme. Kured uks mine lahti. Nii, hea küll, me oleme juba siin. Siin on minu nii pime. Ja keegi meil juba laseb seal. Appi, elu tähvad. Ja mingi asja meil siin annab häiret. Nii. Oo, saime natuke elusid uud endale vist. Ma ei tea meedkitis, mida ka kasutama ei hakka hetkel. Nii, mingid pudelid meil lendavad siin ringi. Oi, see on taevas või? Mis sellega juhtunud on? See on nii creepy, see on nii valge ka. Pimestab ära meid. Nii siin. Ahaa, et... Et siis Alma on siis nagu emake... No, jah, teil lugesite ja te kuulsite küll, mis see mees ütles. No siis, aah, me hetkel räägimegi selle Snakefistiga, kelles me just lugesime seal ühes... Noh, ühes failis ka, et noh, Snakefist on meiega pealt siis nagu suhtleb. Ja siin jälle palju veerid millegi pärast. Nii, uues saveis, mis on väga hea. Nii, me kogu oksa mingid koridor mööda. Üles, alla, üles, alla, üles, alla. Oh, siit on meil elus enda juurde, väga hea. Nii, nüüd oleme siit välja siis. Nii, oi, siin on mingi verimas. On väga verine mäng. Võite armastate veerid siis teile. See mäng on teile. Kes armastaks veerid? Nii. Ma luvas seda hetkel. Ma kõigepealt hävitan nüüd fanesed ära vist. Ei tegelikult ma vist ostin mängin granaate enda juurde, mis on väga hea. Arvutid lööma katki, et ligi faile ei saaks kätte. Ma siit, et uksi kinni ja loeme siis selle läbi siit. Nii, I am transcript teine fail siis. Snakefist says, hey. Snakefist says, damn it. Quit pretending you aren't there. I can see you on the video feed. I hacked the security system. Snakefist says, did you read the report I sent? MMEATC says, I'm busy, Terry. Snakefish says, I don't know this Terry person you speak of anyway. Did you see my conclusions? Ignore the part where it says probability of success 3%. Probability of catastrophic side effects 84%. Your status is now set to away. Snakefish says, bitch. Snakefish says,
Bitch, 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 bitch. Oh my god. Nii, nojah, hea küll, nad. See Snake vist võles veits ära. Aa, ja kusjas me võibolla endast vaidlesime ju saada teada, mis on tegelikult Snake vist hetke plaan, sest nagu me juba rääkisime, siis me ei ole tegelikult tema tagamõtted, et mõtted ei ole teada, et ta meiega suhtleb ja et äkki siit failis me tuleme midagi välja. Igal päev ma võin seda välja, et ta on üsnagi jõhku sõnnavaga. Appi, mis Emma siin juhtus? Oh fuck, kellegi pea lasti sodiks. Kas ma saan ka niimoodi või? Ei saa. Mida sa sellest jooga kodumaadis pikali lükkad, Tohman? Ja kas see sind ei kaitse? Kuradi lift, nahui, mis sa lahti lähe? Vool juba pole. Lüüdage vool sisse, palun. Halloo, kas keegi kuuleb või? Alma, lüüda vool sisse ja ma tahan nagu... Ma ei tea, ma tahaks nagu lifti sõitma minna. Selle mehe vedanud, ta pea on pestite sodiks ja siin on... Oot, siin on midagi ka. Mingid märgid on siin. See mis soolika näiteks ka. Jõe. See on midagi merega nagu kirjutatud, aga ma ei tea, see on ilma peata. Väga väline on. See ei keri teas osendisse, vaadake seda. Ma palvetan natukene, ma palvetan. Kuule, tüüb, kasi maha. Ups! Ma ei tea, kuski maha, aga nüüd vist... Siit tuleb ka keegi kohe. Nii, see on mingi WC. Vaatame, mis siin on. Tühi. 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 Oh, jumal elastud. Ja vaatame, oota, siin rohkem. Ah, siin on WC. Vaatame seda WC ka läbi. Nii, siin on mingi... Siin on... Pane, mäng seisma. Ma ei saa. Miks? Alvaro, mis tähendab, et ei saa? Ei saa lihtsalt. Alvaro, ma tahan, et sa maitsed seda saia. Ma ei saa. Ei jah, küll sinu rõõmuks maitsen siis. Millis saia peab maitsena? Seda. Milleks see tehtud on? Maitsen. Alvaaga. Lapsena tegin ka seda, jah. See on tehtud, see on päevalinn Alva. Aga Marga rind tulub natuke õnnaks oorane. Õnne. Ei tunne. Sobib, jah? Ma teen teisele ka, panen. Ma seda saia, söö see saia ka. Nii, vabandus viivituse pärast, ema võib natuke siia segama. Aga see oli mingi mõned sekundid, nii et väga pole hullu. Eks noh, vahepeal pärast sööma ka. Oi, nii oota, mis siin toimub? Siin mingid muusika tuli. Peame keskenduma. Nii, mis mingi tahvel? Oota, et ma nüüd välja. Mingi Martin, see on ER. AMD, Andy, D, see on mingi B, Frank, Leo, Elsa. Jah, see on mingi tulistamine käinud. Nii. Ossa! What? Mis siin just juhtus? Issand, putka vaht! Õudne. Mis siin just juhtus? See tüüp, see on otsase mõte, siis trebiti siit minema ja ta lendas. Ma ei asja, jah, ma mängin, ma tean, ma arvan, et see mängis mingisuguse kuskile maale, aga siis jah, ma olen südama rapande saanud. Jõhke, oota, kus see tüüp, mis lendas? Ma ei tea, ta on siin maas. Ta pea on pesumasinas, vaadake. Pesemises. Kui sinul pole aega süüa ka midagi, siis sa mängid siin, mina panen siin koos arvutiga valmi. See ma arvutin surnud. See selle koerse vist meelivad, vist puhtad pead vist ma arvan. Alvar, nii õud ja mängid. Alvar, nii. Oh, ta lonkab. Oota, nii.
ei oota, kas siit ei või kusse minna või, et mis siin on? Arvan, kas seda mängu pausi peale siin... jälle parem, kui sõbraga kokku lepite. Siin saab mitmesse kohta minna, ma ei teagi, kumb on õige tee. Arvan, kui sõbraga kokku lepite. Su jutte video peale mul. Saati rikud mul kõik tõdada, aga lihtsalt... Arvan, ma mõtlen, et ta mängid sõbra. No ära mõtle siis nii palju. Sa olisid üks segav faktor, kes on... No jah, ja nüüd ma tahan muidu edasi teha. Appi, nii. Ja miks ma lähen, kui ma nüüd... ära tulista mind ootama, ma pean laadima natukene. Oota, mul vähelused, tavai nii. Mis toimub? Kuule, mul hakkab jõud otsa samasti, et... Te ründate mind igast nurgast. Siin on mingi imel 2-4. See on nii creepy. Ta on jumal... Nii... Nii ma pidin kõige... Ma kuulen seda, ma kuulen seda. Oo... Issan, see oli nii creepy lihtsalt. Nii. Ooo, kui palju siin verd on. Fuuh. Terve laud on puhta verine. Siin on keegi... Siin on keegi opereerimisega natukene liigale vist läinud, et... Et ja... Mis siin on? See on mingi... Siin on mingi... Lihad üks sees, ma ei taha teadagi, see on keel vist, kellelegi tegi keel suus välja. Tõmba minnes laua pealt, huuka. Zuka. Selle on natuke pea alles vähemalt, jumal natud. Nii, ja küll siin saab... Siin saab saja servesse kohta minna, et ma ei tea kuhu minna. Ma ei tea, jookseme siis siia. Nii, sellel pole jälle, nii on pead otsas õnneks. Igal juhul kuskil see creepy olend, see jälle tappis mingid tüübid ära, nii et... Aga ta hakkab kohas, hakkab ka meid jälitama, et seda ma juba tean. Nii. Mis sa tõmled siin? Sellel mehel meil siin vist tõmmelda, kui ta on suunud, kõik tõmmeldab siin mütaki. Nii, oota. Ma tõenäoliselt, et ma eksin ära siin vasti. See on nagu mingi labürint, nagu. Ausalt ka. Alma, tule juhata teed, pärast nagu kuski jõuda. What? What? Sa mai. Mis sa seinast tulistad? Aia, see oli valus. Aitäh, et sa teed juhatasid, aga natuke nehmatal viisil. Keegi karjub kuskil. Stuff only. Siin on kaks aastat tapetud. Siin on siuke verelõik lihtsalt. Me kõnnime selle vere sees. Vaadake. Arstis on nausalt kahju. Miks arstid pead surema? Mis siis, et nad jäävad olulist informatsioone ka nüüd? See koledus on seal. Oopi, see on ta nii jube, ta tapab kõik ära. Kuigi ta teeb, et meie elu teeb mõnes mõttes lihtsamaks, meie vähem tappa, aga noh. Aga ta hakkab meilt ka visjalitama vasti. Nii, kus see jublakas on? Siin. Operational guidelines. First, record and documents. Records and documents. Stack and burn, highly sensitive. Documents e.g.level 3 and above should be shredded first. Second,
Computers, disk drivers should be burnt and then smashed with the sledgehammer. Ehk siis diski driver peab põletama ja siis hävitama sledgehammeriga, teda tumme seda enam näida. See on mingi suur, mingi metallist urakas haamer, millega peksad asju. Third, medical samples. All biological materials should be destroyed by means of white phosphorus or sulfuric acid. Nii, first, second, third, fourth, nii, fourth stuff. When disposing of persona used untrackable equipment that has been provided to you, any personal neutralized by non-standard methods, E.G. strangulation, should be disposed of according to guidelines for medical samples. See on siis OP guidelines, okei? Nii. Aga mis meile ütleb siis objektiv? Noh, ikka veel need asjad. Nii, meil on nüüd üks meetkit alles tegelikult, see tähendab katastroofi. Nii, me tuleme salvestas ära, nii et see on väga hea. See on siin puht veed täis. Alma nutab kuskil. Nii. Kas on siia tagasi minema või? Päiselt ka või? Kas ma... Ma ei... Ma usult ei tea. Ma kuul mingi kahtest heli. Siin on mingi... Ausalt, siin on siuke laipade virn ja kuhid. Ja verejäljad ja vereteed. Siin on lihtsalt veri ja laibad. Mängu nimi. Veri ja laibad. Joo, kuulge, mis nende siis toimub. Kuulge, ma tunnid läpi, joo. Kuulge, mis te mind tulistate, ma tunnid läpi, joo. Mida te tapsite seal? No ise te teate, kui mine minu kohtud ei tee, siis ma tapan teid. Noh, pista mu peaväli seal, et saad kohe headshoti. Aitäh sulle. Nii, ma olen natuke elusid vaja. Elud! Mis see siin juhtus? Aluu, on siin keegi või? Aluu? Mis siin toimub? Ma ei tea, veerid on siin küll, aga ma ei näe mitte midagi. Kuidas sa julged mind tulla tulistama, aga ma tahan teha saada, mis teil siin toimub? Omal küll. No jah. Ma ei tea, kas ma jään eel toimub. Ossa putka, see tüüp on siin ja kell on endiselt kolm. Kelle vist üldse ei ammasta liikuda. Ma ei tea, kogu on kell kolm. See on mingi Auburn Memorial Hospital. Auburni Hospital on see aile, Auburni. See koletsemis siin või see, kes igast on, ma ei tea, ma ei saa aru, kes ta on. Ja ta hävitas seda mehe ära. Ma ei tea, aitäh sulle koletis. Aga... Ära miin veel sööma tulen ja minna veel söögiks langed ei taha. Ma olen lihtsalt sellega saada selgusega, mis siin toimub. Nii, siit läheb uks ka kuskile, mis on kinni. No jah, me jääme siis sedasi. Me saame nüüd tõesti lifti minna või? Jee, me saame siis lifti minna. Kellegi... Keha on lifti peal. Härra, kuulge, mis lammeda seal, tulge lifti. Kuule, anna ma käsi siia. Kui ta peaks minust kinni võtma, siis ma saaksin seda varamanduse. Nii. Meetkid saime, jumal tänatumine, üks meetkid olemas.
nii. Oh, laad on kriil, siin on kedagi pole. Ei ole. Oh, saame kaitse ilbiga endale. Mis siin toimub? Ossa, need väärakad siin. Ossa, orgasm. Too, appi. Te kohe minema. Sure ära. Isse, see on nii raske siin. Lae. Sure ära. Ossa, nüüd läheb jõhraks. See on, siid läheb aina jõhkramaks, see on, kus te olete? Tule siia väärakas. Oh, issand! See on nausena, see on lihtsalt nii raske. Osta poiss! Või saab veel keegi? Asjad. Nii see on maha võitud. Seda on siin. Jumal enatud, ma vist sain tehtud. Nüüd, ühesõnaga nüüd hakkavad tulema need koletsed, võtta siuksed koletsed. Ma ei tea, kes nad on, aga nad tunnud inimkoletsed vist või. Ma ei võinud käedel teada need olemas nagu. Ja nad on mingid inimkoletsed, vaadake nende ambaid ja silmid. See on suht kriipi. Ja need alas mingid... Ja need alas need haigla, need asjad on küljas, mis panas see patsientile. Nii, siin on mingine masi, mis süstis mingit vedaliku sisse. Ja mul on meetkit jälle kasutatud. Ja nüüd lähebki jõhraks, sest siin on need hullud koletised. Muusika vähemalt hea. Jälle! Sure ära! Ossa! Nii, kuhu meil minema pean? Vaata. See on aeg luup, või? See on aeg luup. Ups! Siit ma ei saa vist kuskile minna. Siin on mingi arst surnud, siit läbi me ei pääse. Saab seda ukse siit kinni. Nii, siin on... Nii, kasi läbi. Niimoodi. Liigume siit edasi. Oh, siin salvestas ära meil. Meil on 2 minutit või lõpp on jäänud. Mis siin tehakse? Kuule, masin lõpeta ära, kuule. Masin lõpeta ära, sa ei süstida seda. Kuule, masin lõpeta lausena. See on mingi R. Jankovski on siin. See on masin. Süstida mingit kollas plöga, siis jälk. See on lihtsalt jälk. Oi, siin on käsi, seal on jalg, siin on tugike pead. It's so horrible. It's not horrible, it's everything is fine.
Ma mängin peaga jalgpalli. Mis siin? Peaga peabki jalgpalli mängima. Abi. Siin on jälle mingi kellegi keha on siin mingit. Vaatake soolikad silm. Oi, davai, vaatake veel, näed soolikad silm, pead, kaks pead. Davai, ma hakkan ostele vastu siin. Ma olen mingi veelises tunnelis. Oota, kas ma siit kus edasi pääse või? Pääseme küll ju siit samusest. Siin on nii palju soolikaid päid jalgu. 15x1 on 15. Ma kordan, oi, ma mängisin peaga palli. Nii. Ja vist tuleb vist kolmas episood vist või no see... Seljas! Noh, ma mõtles, et see, oota, see interval 3 tuleb nagu. Nii, SKT, Jankovski died in front of you. Jah, et see suri siis minu kõrval nagu. Torn up by some kind of surgical machine. Meanwhile, Armchamp Black Ops teams are about to destroy the facility. You need to get out before the whole place comes crashing down. Snakefist insist you are being hunted by someone named Alma who will eventually absorb you. Press to continue. Nii, save it. Niimoodi. Ma arvan, et nüüd 32 minutit on juba kulunud, et lõpetame siis siin kohal selle video täna ära. Aitäh, et te vaatasite seda videot. Täna oli võib öelda nii, et meil oli kõige õudsam osa, sest me pidime võitlema väga palju jubedate koletistega. Lisaks meil on siin palju soolikaid, silmi, päid, jalgu, käsi ja kehasid. Ja noh, nüüd muidugi hakkab see aina raskemaks edasi minema, kuna nüüd neid palju koletisi, noh, neid inimsombisid nagu hakkab siis palju tulema ja tahavad mind hävitada. Ja pange like ja komment minu videole kindlasti ning tellige mu kanal, kui seda veel teinud ei ole. Ja jagage mu kanal filmatsiooniga mu sõpradele, tuttavatele ja paljudele teistele. Et mu kanal ilmuks rohkem huvilisi vaatame, mis mu kanal toimub. Ja kindlasti minge vaadake minu sõbra kanalit, Lava Gamersi kanalit, tema ja alla descriptionisse ka. Ma ütlen seda, et tal tuli päädust üks väga viimas ühte välja, milleks on siis naljakad juhtumid MTA-s ja Artos. Ja täna tuleb meil teine osa sellest välja temal homme. On siis peaks oma YouTube'isse, kui hästi läheb. Ja vaadake tema kanalit, tal on väga huvitavad videot. Ja vaadake minu kanalit ka. Ja tellige meie mõlema kanalit samuti. Ja noh, senist aga nägemist ja mina olin kunnel ju. Joo, ikka pöidad üles, et minu matemaatika eksami eest läheks. Jaa, hoiame pöidad, paneme kõigil pöidad ja varvad püsti, et mu sõbe teeks oma mati eksami viie peale. Aitame kõigil pöid persi sisse oma arsabiga. Aga ta vai, siin on 33 minutit juba kuulnud. Nägemist, aitäh, et te vaatasite. Ja mänguks on Fear 2. Steam Edition või Gold Edition, mis igas oligi, või midagi muud.